Siam sus lo fòrt de la Tèsta de Can en Turbia. Si sòna finda Fòrt Tomasena, mai perqué? Perqué a l'epòca, i gents a Turbia non se sentavan francesi. E per dire, e a França, per dire que son ben de Francés, an atrovat un òme de Massena, un maréchal d'Empire, per dire, mais regarja, regarjatz, èra francés, un niçard qu'es desvengut francés. E donc, es en 1886, lo general Boulanger a fach un decret per dire que sto fòrt se sonerà Fòrt Massena. Foguèt construit de 1863 a 1884. Alòrs, èra un fòrt de comandament, èra per velhar sus tota la riba, sus lo tren que passejava sota, e per velhar sus i confins, perque en fàcia dau fòrt de Massena aviam l'Itàlia. Aqueste bastiment fai 10 000 mètres carrats e pasmens d'en defòra se vei gaire. Mai fau pensar que per fòrt de defensa, i aviá interès a l'escondre deis enemics. Es bastit sus una poncha de rocàs, qu'es aquí que vendriá son nom de Tèsta de Can militari. Lo monde auriá comprés tèsta de chin que se ditz can dins la region. Tot lo dessús es escondut sota una gròssa espessor de tèrra, mai çò que li a de remirable es la cort de l'intrada. Aquela façada es la façada monumentala dei fòrts de Séré de Rivière, perque cada fòrt Séré de Rivière avèva obligatòriament una façada monumentala. Maugrat tot, aquí i a una particularitat, perque coma i Turbiascs non se sentavan francés, devèvan mostrar qu'aquí èra a França e que menava o ben, e de causas de bèli, de bèli causas polidas. Alòrs, per exemple, an fach sus aquela façada o simbòl dau crotz de la Legion d'Onor, aquela escultura, una sòrta d'oculus. Sus l'aeracion, vedètz de gresilhas que son obriaias. Es unic en França. Alòrs, i bombardaments se son fachs durant la Segonda Guèrra Mondiala. Poiètz veire d'obús que an picat au fòrt e que venièvan de navèus americans qu'èran en la rada de Vilafranca. Alora, li Americans picavan sus li gents, sus li Francés? Non. Picavan sus li Tedescos qu'èran aquí, que an pilhat la plaça, èra en 1944. Aquí siam a la pèça principala dau fòrt, la chambra Mogent. La chambra Mogent contenièva un canon de 155 millimètres, mirat sus l'Itàlia. D'aquelei canons, n'i aviá solament nòu en França. Èra tras que pesuc e faliá sèt òmes obrant dins l'estanci e mai lei doas chambras sus lo costat per faire li manòbras. Li ganchos au plafon amé de cadenas servián a l'immobilizar. Èra un canon de mai gròs qu'existava a l'epòca. Pensa que pòt anar fin a l'Itàlia. Donc fa quauques quilomètres e per l'epòca èra luenh. Èran 206 òmes que vivavan aquí, que giravan toi doi meses. Giravan amé d'autres soldats qu'èran just sota, qu'èran sus d'autres fòrts. Non aviá d'electricitat per longtemps. Aviá tot plen de pòsts de lum per veire e aviá per se desplaçar de lum e d'òli. Podiavan vivre en fach 6 meses en autonomia. Fachava tot, aviá una panateria, aviá un forn, aviá un masaguin per da manjar. La profondeur. Quora i soldats montavan aquí, mandavan totjorn de letras a sa familha per dire: «Ah, aquí siam ben, perque si manja ben.» L'ivèrn coma l'estiu, dintre i bastiments, la temperatura èra totjorn la mema, a un degré pròche de 16 degrés. Après la periòda militara, l'armada a decidat de donar lo centre aquí al PTT per ne faire un centre de mesura internacional. Alòrs, a serviu per i satellits, per i pegaurias, per i antenas de ràdio, per tota i ondas hertzianas, perque èra un luec unic en lo monde. Lo domeni de 3 ectaras amé lo fòrt, qu'es a l'aplomb de la principautat de Mónegue, fuguèt crompat a Orange Labs per 13 milions d'èuros en 2016. Lo sovir dau governament es de conservar aqueste patrimòni e de li faire bessai de salas de conferéncia o d'espectacle, degun va saup per l'ora.